gofer finiol. A lishne in lekne is luller is poil. Agus heachen Thuas sonne is saaspe. Sonnes is Seán Ó Críodáin vedjo, tam skorrele hobber is glaviet gudjo. Samhna I agus Seosamh agus brenin nerva lemlainte. Haldidaldo, Samhna Samhna I agus Seosamh agus brenin nerva lemlainte. Ní Ísland túlum sele is olumara. Vehi gwal timpel it strade di wyn gach la. Bara fe gobr gan fwtif na pa. Na fe sitich hwn clare di yn carne. Oiche Mhúscraí na biagartan ní raid sa har fáilis na breanna chudí. Tá fallúntas san Aras, it's tá na tuair faoi agus bedsa im gaige golanta. Haldidaldi, San Rodaldaldi, Haldidaldi. Tá fallúntas san Aras, it's tá na tuair faoi agus bedsa im gaige golanta. Bihim smwynti a fesig y gwtsi goni. Ta dy fiawrin me feisiwn cyrchiali. Ta bwyte fad eich yn sgemis derni. Na tosa fer ennill son Aras. Hanman deel rwyd don sos dy fel. Ta sig ymsel drwy gons y tan hil. Beg rap agus sifris yn adwyn sy tir. Mae'r bel sy gybria wrth rasang. Haldidaldi, San Rodaldaldi, Haldidaldi. Beg rap agus sifris yn adwyn fem ril. Mae'r bel sy gybria wrth rasang. Ni fefa rŵnwch yn posyn gwydio. Heg o fiwch sian y lads yn san Aras fado. Myna og is fandyn gyno. Ta si dahwl is banhwl is leante. Ramesh gan fri an cuinad chanti. De hide o daling is defen fargri. Na mensje kost lak for lo sjoed monti. Is mesite I gannes san Aras. Haldidaldi, San Rodaldaldi, Haldidaldi. Na mensje kost lak for lo sjoed monti. Is mesite I gannes san Aras. Ach, han rofjog is a fad ro hanni. Do grwyd i'r ysgainte se harre fel lie. Ni'n wyft yn y hern gwas sent I simpli. Cydawyd is fos yn Aras. Oiche Mhúscraí na'r hawsid chanti. Ni hwn y gymiog syde hir I gairi. Iffyrin biog ffyrir mael agus lie. Mae'r leprechaun hws yn san Aras. Haldidaldi, San Rodaldaldi, Fyrin biog ffyrir mael agus lie. Mae'r leprechaun hws yn san Aras. Ac beg bodr I môrydd, gwtiof sy'n o miwt. Sgolari le holys stad ys le triwt. Doctwr I locht li, agus locht politier, trist hosa i'r stôn bydro haswg. O gallem dar ffyg o faint o fod I, fod alig mae carde, fe go is fe ffri. Na bak lege Mitchell, na bak Michael D, maar is misje weg hos yn san Aras. Haldidaldi, San Rodaldaldi, Haldidaldi. Na bak David Norris, na bak Rosemary, maar is misje weg hos yn san Aras. Gwyn ra yn ofr, is gan mair I lechgem. Is ma fi yn tŵma o'ch tran I rem. Undeg tweg tastel go tir igen. Is tweg I macht lwch os yn arde. O'r rhaid sa har salim sgarde til lan. Kom bod le Kennedy hausen I dal. Le hwgter an wysles greg. Nos Spang. Nos tigban le barek Obama. Haldidaldi, San Rodaldaldi, Haldidaldi. Le hwgter an wysles greg.
nos y tîn, nos y tigban le barek o bam. Siachan yn mathia, hols yn y dail. Ta sydd na mwr cohol, len ar garded sa dail. Ac mas mi'n leg calini, da hwle a ail. Bwlys da pwyd caslan fel lwsboni. Ta ben y gompen, ma hen si igen, beg sydd haes tu god lwyd yma hef. Keg y gahig si, siasaf sir, cwbl cosgem, mwr y felsa e diolch o'r aide. Ys yn rawdladi, rawdladi, keg y gahig si, siasaf sir, cosgem, nw tri, mwr y felsa e diolch o'r aide. Agus, hwn diolch i dyn Aras, gag i mwr le rad, ys tosa a fadwle festygys flad. Y twrt o'r radi, ys gan ein rod y la, ys dy ffitwr gach las na paperi. Gach rôn sygys ri, ia yw'n cwiri, an fawr na I lys tiwch ei com wrth y fi. Betsa eich stella o radi gan ri, ma'n ni higi sef ffogl dylfeli. Ys yn rawdladi, rawdladi, betsa eich stella o radi gan ri, ma'n ni higi sef ffogl dylfeli. Agus had verder gaande in wel te Mhúscraí. Dan dood met twee bracht or zood de voortie. Begacht toen hij grafa dineer oorse wie. Agus heli moor hostal san Aras. Yn gan dolbig celi dy fwyntir Mhúscraí. Gys bedr gydio cwg ciol tori ciri. Lwt hym sy'n tîr yn i'r orrali. Gys fi'n gori sian nos can y mara. Faldadaldi, faldadaldi, faldadaldi. Lwt hym sy'n tîr yn i'r orrali. Gys fi'n gori sian nos can y mara. Cogerille, ond neud porter ffael. Ond neud bad hwys yn Aras, ar ha hwys y dail. Fe'n carter gach ene, cres, ringus fi'n ail. Nôr I ernig sydd o'n sy'n mynd hinsio. A fyn y mochri ni fe gawntyn ys di, beg si bi'n ystayr yn i'r yn ti. Bior agos porter y lan, farili agos bwyder fôr y ffynys bytaile. Ys yn rawdladi, faldadaldi. Bior agos porter y lan, farili agos bwyder fôr y ffynys Island. Heimse, le trefse, ik brak yn dol. Ta me hen is me van, is me fasti daro. Gan a prati den I hyd, gos iske den ol. Og med koste vårt postum snares. Begaler o'n I, agus edder banti. Rad I kosint, is gan dod twmani. Dyna eistwr og cwrsi tawchan iachta lwyr y cwm I fy chanta. Faldadaldi, san faldadaldi. Dyna eistwr og cwrsi tawchan iachta lwyr y cwm I fy chanta. Dian fan gnos yn gyhaling no, gys giofa fod ddydym o gachin y bio. Is na dyn y tamarwf fod talig ferho. Le cawr o'n o fanys o ffasti. Alo, bydd y gri, tag o tahi, beds y gan fwyl yn sy'n Aras yn hi. Is mo fat don y lun, I oiche pos y gardin, ag fast torn y pi is cyfasti. Faldadaldi, sy'n faldadaldi, faldadaldi. Mo fat don y lun, I oiche pos y gardin, ag fast torn y pi is cyfasti. Na ha pos y iernig yn sab o'ch dran, is misi hi gach la i'r hwystan. De Aras galante gan hies na gan chain, is lost dyn ser yn asgyd o'r charde. Flein cymoddan, na tos yn brelan, syrfa hylad ffenig y hand o cronan.
Bellum buchachas Vroke taláin na bheith ceangail de bhsans Aras. Is an rolalí, an bellum buchachas Vrochen op Lee. na bheith ceangail de bhsans Aras.